Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам эфирта юратнӑран пирӗн пата килсе ҫитнӗ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Алӑмра чӗререн юратса ҫырнӑ ӑшӑ саламлӑ ҫыру. Чи кӑмӑллӑ та чи ӑшӑ салампа паян юратнӑ хаклӑ ҫыннӑмӑрсене Вӑрнар районӗнчи Мӑн Хирлеп ялӗнче пурӑнакан хисеплӗ мӑшӑра, аттепе аннене Юлия Васильевнӑпа Виталий Васильевич Васильевсене ылтӑн туйпа, пӗр сукмакпа утма пуҫланӑранпа 50 ҫул ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр пӗлтереҫҫӗ унта. 1973 ҫулхи декабрӗн тӑваттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ ҫӗнӗ ҫемье ака ӗнтӗ ҫур ӗмӗр пӗр-пӗрне ӑнланса, юратса, хисеплесе пурӑнать. Икӗ хӗр ҫуратса ҫитӗнтернӗ, чун юратӑвӗпе ӑшшине парнелесе ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Аттепе анне иккӗшӗ те нумай ачаллӑ пысӑк ҫемьесенче ҫитӗннӗ. Атте Мӑн Хирлеп ялӗнче ҫуралнӑ. Ӗҫпе пиҫӗхсе, ашшӗ-амӑшне хисепе хурса, хуҫалӑхра пулӑшса ӗҫчен ҫитӗннӗ вӑл. Тӑван ҫӗршыв умӗнчи ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн тӑван ене таврӑнса колхозра трактористра ӗҫлеме пуҫланӑ. Каярахпа механикра вӑй хунӑ. Яваплӑ, ӗҫчен те пултаруллӑ пулнине кура ӑна колхоз председателӗн тилхепине шанса панӑ. Вунӑ ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлесе пынӑ вӑл, халӑхшӑн тӑрӑшнӑ, пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Кӑна шутлӑ хисеп хучӗсемпе тӗрлӗ наградӑсем те ҫирӗплетсе параҫҫӗ. Аттен тума пӗлмен ӗҫ ҫук та пулӗ, ун аллинче пӗтӗмпех вӗресе тӑрать тесен те йӑнӑш пулмасть. Пуҫласассӑн ӗҫе вӗҫне ҫитермесӗр нихӑҫан та пӑрахмасть, тӗплӗ те тирпейлӗ пурнӑҫлать. Тунӑ ӗҫ кӑмӑла ҫӗклетӗр тет вӑл. Пулас мӑшӑрне Тӑвай районӗнчи киччӗ хӗрне тӗл пулсан каччӑ ку унӑн шӑпи пулнине тӳрех туйса илнӗ. Вӗҫертмен ӑна, туй кӗрлеттерсе хӑйӗн мӑшӑрӗ тунӑ. Анне малтан колхозра бухгалтерта, кайран 15 ҫул Элӗкри социаллӑ хӳтлӗх центрӗнче директорта тӑрӑшнӑ. Анне ҫав тери ал ӗҫне кӑмӑллать. Уйрӑмах алсиш нуски ҫыхса ачисемпе мӑнукӗсене, тӑванӗсене парнесемпе савӑнтарма юратать. Ӑшӑ кӑмӑллӑ, пурнӑҫа юратакан пуян чун-чӗреллӗ, ӗҫчен те маттур аннемӗре пурте хисеплеҫҫӗ. Вӗсем иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗсем, чыслӑ, сумлӑ ҫынсем. Ҫакӑн пек маттур та пултаруллӑ аттепе аннепе эпир чӑн та мухтанатпӑр та, савӑнатпӑр та, вӗсенчен тӗслӗх илме тӑрӑшатпӑр. Юратнӑ аттемӗр, аннемӗр, хаклӑ та хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, эпир сире ылтӑн туйпа чунтан саламлатпӑр. Малашне те пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп сывлӑхпа, иксӗлми хавхаланупа утма сунатпӑр. Телейӗр инҫе ҫул пек пӗр вӗҫсӗр пултӑр. Ҫулран ҫул ҫирӗпленсе тӗрекленӗр, ӗмӗтсемпе ҫунатланӑр. Пурнӑҫри кашни кун савӑнӑҫпа тулли пултӑр. Иксӗлми хавхаланупа ҫутӑ малашлӑха шанса кун-ҫул сукмакӗпе малтан мала утма иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Сӗтелӗр ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӗр хаклӑ ҫынсенчен нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Утас ҫулӑр ялан такӑр пултӑр. Ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗпе ӑшши кӑмӑла ҫӗклетӗр. Сирӗн пата ҫитме тепӗр чух вӑхӑт тупайманшӑн каҫарӑр пире. Чунпа-чӗрепе эпир ялан сирӗнпе тата нумай ҫул пӗр-пӗринпе килӗшӳпе юратура пурӑнса пире хӑват парса тӑрӑр. Юратса та хисеплесе икӗ хӗрӳпе кӗрӗвӳсем, тӑватӑ мӑнукӑр мӗнпур тӑванӑрсем. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе Саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Паян пирӗн йышлӑ ҫемьешӗн пысӑк уяв. Чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑр Йӗпреҫ районӗнчи Хурамалта пурӑнакан Петр Миронович Хураськин 85 ҫул тултарать. Ҫак ятпа ӑна чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑйпитти ҫулӗсене вӑл Йӗпреҫ районӗнчи Ленин ячӗпе хисепленекен колхозра ӗҫлесе ирттернӗ. Механизаторсен шкулне пӗтернӗ хыҫҫӑн салтака кайса килнӗ. Унтан ӗмӗрӗпех 36 ҫул тӑван хуҫалӑхра механизаторта вӑй хунӑ. Эпир аттепе ҫав тери мухтанатпӑр. Вӑл ял-йышра ятлӑ-сумлӑ, хисеплӗ ҫын, производствӑри ҫитӗнӗвӗсемшӗн, ялан чунне парса тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн ӑна Ӗҫлӗ Хӗрлӗ Ялав орденӗпе наградӑланӑ. Ҫавӑн пекех аттемӗр Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ механизаторӗ ята тивӗҫнӗ. Ӗҫ ветеранӗ хӑйӗн паха опытне ҫамрӑксене парса хӑварнӑ. Халӗ вӑл тивӗҫлӗ канура, анчах алӑ усса лармасть, пӗчченех пулин те хуҫалӑхне тирпейлӗ тытса тӑрать. Шел, аннемӗр ҫут тӗнчерен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Атте патне час-часах кайса ҫӳретпӗр. Вӑл пирӗн чун киленӗҫӗ, кил ӑшшине упраканӗ. Аттемӗр ялан санпа юнашар пулаймасан та пӗлсех тӑр, шухӑшпа эпир яланах санпа пӗрле. Ҫывӑх ҫыннӑмӑра пире пилӗк ачине виҫӗ хӗрӗпе икӗ ывӑлне юратса, ӑс парса пӑхса ӳстернӗшӗн, вӗрентсе кӑларнӑшӑн, мӑшӑрлантарса телей пиллесе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн, чун-чӗре пуянлӑхӗпе кӑмӑл-туйӑм ӑшшине панӑшӑн тав тӑватпӑр. Эпир сан умӑнта пуҫ таятпӑр. Сана ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленсе, хамӑр йышпа ӗмӗр савӑнса пурӑнма, ӗмӗт-тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пыма нихҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Саламлаканӗсем, ачисем Лариса, Рая, Лиза, Сергей тата Олег хӑйсен мӑшӑрӗсемпе, ҫичӗ мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, Василий пиччӗшӗн ачисем тата Нина йӑмӑкӗ ҫемйипе. Атте, ларсан эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пуртан. Эс ҫӳле. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрне кунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.